Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng vtoshì let lúnøng. Vpǿì we pèmè vnvm vchvng maq, yalvbán nø Holy Trinity, vshø̀m gǿ tiq góng Gvray bóy wa we lvbán angni íe. Dèni nøngmaq nø Krismas rvtø̀ lv̀ngcha svng Kàngpè Yesuò tìløp kv́mshì we bóy nvng dvdángò we íe. Wedangí v́maq vnvtshì we lv̀ngcha dangí zan dvtut Kàngpè Yesu shì yv́ng kèní zun nóngì we bóy washì lún bǿshà we íe. Vleyá mì we lvbán Pentekost shànshér pvlacè lashì daqì we shvngø̀mré lvbán vshø̀m gǿ tiq góng Gvrayò bóy svng dèni wàì we íe. Wedangí angwà nv́l lvbán lv̀ngcha té luq we svng shá lúnshìe. Dèni nøngmaqí wàì we Holy Trinity vshø̀m gǿ tiq góng Gvrayò bóy svng wàì we nø gvzá ang lvjø̄m rvnaq we dang íe. Dèni rø vdu we Gvray mòngkà 1 tut, Dvcì rø 4 tut, 32 ciq kèní 42 tut, Roma 8 tut, 14 ciq kèní 17 ciq, Mati dvbùshà mòngkà 28 tut, 16 kèní 20 ciq svng tashàì nø nv̀ng gvdushìlv́m wàí. Nøngmaq kv́m vsvng gǿ vrv̀m chutchv́ng we lúnlv́m nvng cøng nø Gvray angzǿ angcèrì ècunshà we nø tìløp kv́mshì we angni kèní lv̀ngdø̀m shìni høq rvtø̀ lv̀ngcha vrv̀m ang lvjø̄m rvnaq we nvng vbúnge. Kàshvdun kona rvmá háng taq dvyø̀ kvt v́m mì we dang nvng cunshì nø shvdún nì ke. Noqngø̀m mì we angwà nv́l lv̀ngcha rvtø̀ nø dvyø̀ wunshì we rvtø̀ kèní shvrat dvkø̄ mì we rvtø̀ nvng vbúnge. Gvray ang bv̀nlì wa we rvtø̀ nø kàrvtø̀ í ma wa nìnø shøtì nvng nv̀m nv̀mbø̀ng taqkèní ang tø̀ng yo dvzv́l weí angshí angwvt bǿn dvzv́l we dang íe. Nøngmaqò bv̀nlì rì nø kona rvmá háng taq shønrì shønlv́m nvng nínaq vkvng bvløng rìí màgvyaqshì dø mvkuk roq gvllv́m dang íe. Vdv̀m rvmá kona cúnwv́ng rì wàì rvtø̀ taq tiqkvt laqkvt Gvrayí nø shø mvzaq dø nv̀m wa gv́ng dvzv́rshàe. Nøngmaq nø kvdv́ngte dvzaq dvkv́ngshàì we ínìgø angshí yǿm we rvtø̀ rì gø v̄le. Kv́mnøt taq dang nvng ceng nø nøngmaq lvpat taq angshí angwvt rì dvpvt gvyaqlv́m nøtshì mvrà Gvrayí nø nøngmaq svng luqtv̀m dø angshí ang dvyø̀ rì vzíshaq rì íshàe. Nøngmaq vdèdèí pà vyé mvláì pà gø ti mvlá nì we í nìnø vwà dø kaqcǿmlv́m wa íe. Wedø mvílv́m dvpvt ang rvtø̀ yelrì nø dvzaqshì lúnlv́m dvtú dvshvt we dang gø íe. Kàngpè Yesu dang svng kø̀m gøm høq kagǿí gø mvsháì. Dvzv́r Piter nø Kàngpè Yesu nvng vshø̀m nǿng cà nò nø angò mòngkàrì táò dangí angí dvtan nò we shálv́m mvshǿl pvrárì svng gø yà ngòe. Shì yv́ng kèní zun ráì we svng gø yà ngòe. Kàngpè Yesu ni Piter svng shvngø̀mré mèò shvrshú vgo wá dvzv́lò nø shànshér pvlacè lashì daqì we svng mòngzø̀l dø vto lú nòe. Dvzv́r Piter dv́ngte Kàngpè Yesu dang svng nøngmaqí mvsháì. Wekvt Piter ang tǿlpø̄shì nø yadø wae. Jø̀ngjǿng ni Gvray nø vsvng mv̀rshv̀m kaq màrvshv̀l we akvt ngàí rv́l bǿngà. Kadvciq taq ínìgø ang svng vpǿ svre nø døngman we wàò gǿ svng nø angí vtoòe. Dvzv́r 10 tut 34 kèní 35 taq yv́ng lúnshìe. Gvrayí Nazaret pè Yesu kaq shànshér pvlacè nvng jórnònggùn yøtìí kadøwa vdvr yà ngà nø weyv́ng kèní Gvray nø ang nvng v̄l rvt ang nø kayv́ng mvyv́ng dì sórí bv̀nlì shvlá wàò nø cv́ngí shvnar we vsvng shvngbe kaq dvbānòe. Wa lòng shv̀ngkà namaqí gø dètá vpnøngni. Dvzv́r 10 tut 38 taq Kornelio chø̀m vsvng rì kaq Piterí shvngøtnòe. Koqkv́mrì nvng kàdvtutshúrì nø Gvrayò bø̀ng kèní ang bv̀nlì warì svng yøtìí vdv̄laòe. Solo koqkv́m tvlē koqkv́m angshv́r Dawi kaq svng Samuel taqkèní yøtìí vdvraòe. 1 Samuel 16 tut 14 ciq. Moshií nø Arun svng shànshér dø shvgaqlv́m rvt ang vgo mvdv̀m taq vdø̄lv́m yøtìí vdø̄lò nø ang svng matnaòe. Lewi 8 tut 12 ciq taq yv́ng lúnshìe. Kàngpè Yesu nø koqkv́m shvrúngshú nvng kà dvtutshú vshø̀m pv̀n ní íe. Wemvdv̀mø koqkv́m kà dvtutshú nvng shvrúngshú yarìò Ana ngòr dvgùng nø Trinity vshø̀m gǿ tiq góng gvray yv́ng kèní lúnò we íe. Vsvng tiqmaq mvdv̀mø yøttiqí vdø̄ rò rvt gvrayò dvbùshv̀ng mòngkà dvshvngshúrì íe. Vpè gvrayí nø kàngpè Yesu svng dvbùshv̀ng kà dvshvnglv́m dvpvt yøttiqí vdø̄ mvrà shànshér pvlacè taqkèní kø̀mzøp dvzv́lòe. Vsvng í we Yesu nø Mariò góng vdòng taq vsvng í ráì rvtø̀ taqkèní shànshér pvlacè nvng kø̀mzøp we íe. Kàngpè Yesu tìløp kv́mshì we rvtø̀ gvray pvlacè nø kaq-ø̀ dø ang mvdv̀m lashì dvzv́lò nø móng døngtv́ng dvshvngò we íe. Mako 1 tut 10 taq yv́ng lúnshìe. Nøngmaq rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m gø tìløp kv́mshì yv́ng kèní shànshér pvlacè svng vto lún bǿshà rvt gvrayò angcǿ angcèrì íshàe. Gvrayí nø tìløp kv́mshì we gǿ vrv̀m nø kàngpè Yesu svng shø̀nò døni tiqdvchá nøngmaq svng gø shø̀n we íe. Nà nø ngà shóngshø̀ng we ngà cèpè èíe. Ngà nø nà svng vtv́ngshaq dvbùnge. Mako 1 tut 11 ciq taq wàe. Nøngmaq tìløp kv́mshì we nø chø̀m í we muqlàng móngdàn bv́ngkà tv́nshì we nvng abúnge. Nøngmaqò døngjá nø shànshér pvlacè taqkèní tvrà shøl we svng cv̄nshì lúnlv́m dvzaq dvkv́ngshàì. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.